hem pen ring ma kenai. Pu la na Tirwa atum ke ahem plang pikpik tha tha. Pilo Holo sa. Athe itum le kopisi ne laso alam than som ma, than nangkok, than nangkok ma, ba kethan thekser ma. Athe itum all Karbi Anglong, Dima Hasao tang itum damlo mati di. Kecheng akuk hedi. APHL, monit tin te sumne ha. Jam APHLC a meeting kehanglo putangte, komat ma ka-receive, komat ma president secretary kapangtang ahem the di. Monit tin bek ko Congress non, Congress hai ke kethang lagi. ALC sang lagi. BJP kangtang na helo, monit tin bek ko la. Vang pro tumang group group. Kopi kesung mut ko nangdoji. Kopi kesung si nangdo mati. Kon klem tar he, dam tar he. Pilo ring ma nai, hen tu. Hala hem kopi pine kedo, kedha kachini ne atum. Tai liha nai thanji ke son, ring ma. Kosi mun dam mun si. Ada lang than chelong thian ta. Ada sa. APHLC ke itum aphan son ako a party ho. Non itum klemlo pule paduk le itum ali long hu de pula lata kali lang itum aphan ke. Ipi itum aka so party kamatha abangke itum a planning ba itum a problem kapasolve nangji abangke. Non itum na klemlo te hailo putangte itum lake longpo theklo. Sitame laso mata lila itum matha nangji ke lo longpo aphan le itum klem nangji aphan le. Non itum a future. Suppose itum mang laptop non lapu a thek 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 itum ke lapulo kesarlo. Bidang isi lam lo. Ta mo mo isupu isupu itum adin ke hasu ke non itum ke pan kesung mo future ke pilo. Suppose yong dam non ne thang klem thekthedetlo, rek thek klem thekthedetlo joto. Thang varsai avelo. Putangte mo episo somi enlo putangte esopo sopi aphan kopilo paklempo. School padunji tangka maha ave putangte pana charge po. An pi penlo pachopo na penlo. Putangte thang varsai ave pute pithe pi pensi charge po. Jongsi thekthe putanglo tangka maha ave putangte esopo sopi aphan konatlo pathekpo. Ha atum thekpo ta thek. Sitame itum konane kedamji avarsai atum pini akeng thon de hem ten putangte itum atovar thamle putangte itum charli ning hang osa thekthe mati. Lason jo. Pu la future aphansi itum non keklem. Non ale chepang chepat do nang to hem ten pu aphan ale lo APHLC ke. Churlo, sitame nanglitum abang APHLC aphan ning chethe abangke lapen ta ning, dak itum ke bang long ta ning sampulo ako nanglitum ada ko ning asam extra dolang. APHLC ke tangka ave pu nangtum chini. Chini. Kalam ali. Chini sa. Nangtum tangka ke nang begi ha BJP si dunji ke. Nangke itum extra APHLC hin si choro pa jiba itum nang ke hadi. Athe so thinking abangke APHLC kepangtang ke keduk nai nai aso kave nai nai a Karbi Anglong aso atum si kepangtang ke ho. Ravi van chinine atum si ke dili atum. Kenangji pu atum ke lason kamatha atum ke haji maimu hedu. Oh, ko pini ke hor jun solen ten la hor ke jun lahai abang tali lang hede. Muthe lapok thidur thidar atum ke ta skipiar lason a platform no abang ke. No itum chelang tha. Anu tin ta son sai de ma tu. Kilo atum kali. Jo lason amei atum si kave nai nai amei atum si itum ke chepangtang da. Lason thekdet sitame nangtum ma APHLC an aning bak tu polma. Ahok ahok alam kethan thekser thekser atum neli thekser sitame pu alangli pa pu sar atum sa central division atum bang MA BA kepass tang sai de non lawyer advocate atum sai de. Yo atum bro tangte asap so ke thinking ke chelar do tadi. Thang engine pen non engine preng mati. Lason alam ke. Lasi nangtum ta nang choice abang mesen lo, mepik lo, meparpik lo. Mepik abang ke. Tangka choice chepin masi nangtum ke choice lo alam ke. Penang antum chidi be nang nang, ke APHLC son sene ko. Are, tuhan asor sar bichong hoi mati. Tum ke ruling party le dolong lo ma pima hai. Ma sor sa ta. First sor sai pita a background lang tha hai. Ruling party aphrang do-elo pulote nelitum ke klemkle lason son pute tuhan apu tame. Kalam kali di. Kalam. Kimi mudiam ti tu yat ta pudun ilang. A result si langdun na, action si langdun na, activity si langdun na first. Mane akam keklem koson ma mesen ma o mesen tik itum rodun bom ko. Are itum han jokvek nai pu tali lang ni pu bang. Mesen tik itum dun na itum. Ni dak central mun dak dak mun ni lo to. Meeting mesen tik itum dun na. Ako non ke meji ke kahenoji alam masi ke beda ke. Kachesong de kopilo. Electoral roll. Inut dak ma la ba kachesong amen thanlo pute itum siksak dei ma. Lahai kali. Pi labang ke thanlo pute te kachesong ke avelo lake itu ya. Non Dongka along, Jengkha along, Kheroni along, Phelangpi an ne ko, non Bengali a Kosari atum dak dolo. Atum, ane ruling party atum ajakong dolo. Ipo si klem ahidalo. Dolo, lason future ave han ten hedi alam ke. Hala, jo alam ni deng kong kong dolo. Dam ke itum kamatha nangji athai abang ke lalo. Isi la kone, laso topic ba, pustek malik. BJP along kedo isi alam party alam si party alam vang ko hadi. BJP along kedo a-Karbi pu abang ta puno yat de na hadi. Kami BJP along kedo hadi. Kopi akamatha mesi BJP along kedo lo la tang matha nang la. Kopi pulo. Nangtum matha la, nangtum matha la tha. Thang future thinking ave si ave. La apok ma apok chona. Amo aphrang han kua ya ke ave ma si ave. To atuve nangtum chethan isi ni kurang nangtum didi. Atuve la pin an alam chethan nangtum. Lahai pu tha. Chubai ti nangtum nang thai. Ada. Nangtum lahai nangchinilo hai mane sono po ho. Think future aphan ave ma si ave. Sa ako ASDC alam pudam sinang. ASDC to aphrang komantu din pen rule lung tadi dolo. Halatum amat ta thangta ave. Aphrang dolo dolo la anta thangta pan rule sa, ruling party dodet aphrang anta itum thang activities ave mati di. Kedo ta isi ni do tame latum non fit ke avelo tham do. Ta non fit kachesong thu ke kopilo ma latum. Ha harso ador so ong ta hong. Hen tha. Tumi ta Diphu Valley do. To la program do. Song thu ke kopilo ma harso na ta gas ador so ong tho. Lahai le kachesong poli non itum future abang ke. Non itum jat abang situation abang ke. Itum akhei abang population kompiklo. Isi ahem pulotangte, isi district ba state ba ahem pulotangte. Isi Karbi Anglong pu chipu pulotangte kave nai ta 51% kedovek ni out of 100 di. Mane 1% itum kele dovek ni. Komat ma ke-ong ma hala si pini. Suppose. One pulotangte itum non tribal han kaprek kaprek itum tribe pang na si itum 54 ne ko-an percent ne do. Itum Karbi det pulotangte 44% ko-an point ne si do cholo no. Hala dat. Lahai alam le bang na paklanglo pulotangte hedi itum Karbi Anglong le do. Lason situation si itum kabang, ado kacherai dun. Lalo. Ako APHLC itum akemang abang ke ako la non RC function la, foundation arni ta nangtum theklonglo paklang mati di. Halaso paklang ta la, kumba population hedi. Kapa-ong mane dovek ni pu kali, force kali. Seta itum mane arnam nangpiti kejakong abang ke itum kekhang ani pu alam lo. Bang ke pen ke-ong itum te isi limit bila bang ke pen ke-onglo pulotangte mo itum APHLC government ruling kevang longlo pulotangte bang hini ke job, mane voreng